Mông anai Jrai New Free, mơthưr abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing. Yua anŭn, kơ anai kâo kiăng tơña ih biă, kơ tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ta tui ih hmư̆ ƀôdah hiư̆m pă lu kơ tơlơi ayŏng adơi ta hmâo tơlơi lăm lơ 11 blan 6, hmâo tơlơi rŭng gah anih kơ plăk dih. Lĕ truh pơ čar tač rơngiao, lĕ hmâo mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă ayŏng adơi ta lĕ kơ tơlơi yua lŏn ala, ƀôdah lĕ khủng bố. Tui ih ƀuh, ih pơmĭn hiư̆m pă. Tơlơi anai. Lŏm kơ abih bang ayŏng adơi kơnung djuai ană plei pla. Mông anai ƀing ih hmư̆ hiăp mơi, dua kơnai sang. Laih anŭn, tơlơi ih tơña kâo ƀăng lơ 11 blan 6. Tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang, kơnung djuai plei pla, ană čơreh ret ta. Tui anŭn yơh, tui hăng kâo ƀuh anŭn ƀing Yuan kơnuk kơna Việt Nam ñu lĕ ƀing ta khủng bố. Ñu lĕ ƀing ta lĕ khủng bố. Yua hơget ñu lĕ ƀing ta khủng bố, ñu lĕ ƀing ta djă phao, tuang khủng bố. Samơ̆ ƀiădah kâo pơhmu tui anai. Hrup sa blah hmua, ñu mă hmua ta. Ñu lĕ anai lĕ lŏn nhà nước. Samơ̆ amăng mông anŭn thời gian ta puih ƀơ̆ng laih, amăng anŭn hmua pơtê ta anŭn amăng 10 thŭn. Ñu lĕ lĕ lŏn nhà nước. Ñu mă anŭn nă. Tơdah ih ngă kiện cáo truh pơ trung ương hoặc là pơ tỉnh, bất cứ anih ƀơi, ñu ƀu nao giải quyết ôh. Lu wơ̆t kâo lăng amăng trang Facebook, ăt hmâo mơ̆n, ăt gah tring Dak Lak, samơ̆ huyện xã kâo wơr bĭt yơh, kâo ƀu djăp yơh ôh. Ăt mơsĕ mơ̆n, ană ƀuôn sang krao, iâu mơthưr, kơnuk kơna, ủy ban xã, huyện, kiăng giải quyết brơi. Anŭn kâo lăng ƀu ƀuh mơnuih nao, công an kăn ƀuh lĕ mơ̆n. Laih anŭn nă, ƀing ană Jrai ta nao sua, ƀôdah ngă kơ ƀing Yuan ñu. Ñu tañ tăm yơh, ñu trŭn nao. Ƀôdah ngă công ty, tañ tăm yơh, ñu kiaŏ nao than ñu. Ƀing asâo ñu pơgiăng, laih kĕ ană Jrai pê ta, taih čŏm ta. Anŭn yơh kâo ƀuh lăng tui anai, yua kơ abih bang, anai yua kơ mơi đuaĭ pơ čar rơngiao, tơdah mơi dŏ ƀuôn sang ăt mơsĕ mơ̆n. Tui hăng kâo pô kơ ƀơnăm añ ñu. Ơ, ƀing ayŏng adơi, plei pla. Samơ̆ ƀiădah ñu lĕ khủng bố, anŭn kâo tui hăng kâo pô, anŭn kâo mĭn lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Yua dah lĕ ñu ƀu mĭn abih yơh, tơlơi hơdip ñu. Yua hơget ñu ƀu mĭn abih, yua kơ tơlơi hơdip ană Jrai pê ta rơngiao mơ̆ng bruă lŏn. Ta ƀu hmâo rơngiao, rơngiao mơ̆ng anŭn ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Tui anŭn yơh, anŭn yơh jing tơlơi hơdip ƀing ta tui duah rĭm hrơi rĭm mông. Kiăng čem drơi jăn ƀing ta. Tui anŭn yơh ƀing ñu pơmĭn lăng abih yơh. Jơlan nao yơh. Anŭn ñu nao amăng tơlơi đôč. Pơ tơdah ƀing mơnuih ñu khủng bố. Tui anai, tui kâo mĭn hŏ. Tơdah ƀing mơnuih khủng bố kơ anai. Ñu ƀu tơgơ̆n ƀing cán bộ ôh. Ñu ƀu tơgơ̆n lĕ ih nao ủy ban xã ôh. Ñu gom abih sa ta ñu anai. Ñu gom abih tăm yơh dŭng ta ñu. Bất cứ ñu nao či jơlan ƀuh mơnuih ñu sa sung, ƀu djơ̆ tơpul ñu, ƀu djơ̆ anih ñu, ñu pơdjai abih yơh. Samơ̆ mông anai kâo ƀuh lĕ, bruă anŭn lĕ, ƀu hmâo ôh. Yua hơget hlâo kơ ƀing ñu nao blah, ñu nao pơrăm anŭn, dua boh xã anai. Yua ñu hmâo, hlâo anŭn ƀing arăng cưỡng chế. Yuan lĕ cưỡng chế. Lŏn ala ƀơi xã Yam Tă. Jing lĕ, Jrai ta lĕ lĕ, sua, tŭ juă mă lŏn kơ. Mông anŭn, jing ană ƀuôn sang ñu rơkâo duah, ƀu nao dưi ôh. Anŭn ñu pơmĭn lăng abih tơlơi hơdip, kơnơ̆ng nao amăng tơlơi djai yơh. Anŭn yơh, tui hăng ƀing ñu lĕ kơ ƀing ta lĕ jing mơnuih khủng bố. Ñu kiện ƀing ta nao truh pơ quốc tế, tòa án quốc tế. Samơ̆ mơ̆ ƀing quốc tế ñu tŭ ư kơ tơlơi anŭn anŭn. Tơlơi ƀing ñu yêu cầu anŭn ƀu hmâo. Ñu lĕ hiư̆m pă, ană ƀuôn sang kâo djai lĕ ƀing kơnuk kơna quốc tế dơ̆ng kiăng pơtlaih ƀing ană mơnuih anŭn ngă sat kơ mơi. Anŭn ta ƀuh rŏ răng yơh. Yua kơ ta hơget lĕ, ta jing mơnuih ƀôn sang phŭn tơlơi hơdip ta ƀơi anai, Yuan lĕ là người bản địa. người dân tại chỗ. Tui anŭn. Anŭn yơh kâo mĭn lăng tơlơi khủng bố, ƀu djơ̆ ôh. Tui anŭn kơ anai. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang ih hmư̆ laih kơ tui hăng kơ anai ƀuh lĕ, abih bang sĭt nik tui kâo mơsĕ mơ̆n. Ană ƀôn sang ta lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh, Yuan pia tức nước vỡ bờ ih. Tui anŭn đôč yơh. Yua anŭn tơlơi anai, lu kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čar rơngiao laih, đa dŏ pơ Thái Lan anai laih. Đa lĕ tơ kơ tơlơi lŏn ala. Đa lĕ yua ta sĭ lŏn Yuan plơi. Tơdah ta ƀu sĭ Yuan plơi ôh. Pơ lĕ ƀiă đô anŭn yua sĭ Yuan plơi, ƀu sĭ lŏn mơ̆ng plơi. Pơ lŏn mơ̆ng plơi tlâo lŏn hma. Ană ƀôn sang sĭ mơ̆n. Pơ hiư̆m pă lĕ ñu pia cưỡng chế anŭn. Anŭn ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ta brơi Yuan pia pơhiăp Jrai ta, Yuan pia anŭn ñu ta brơi ta hơdip ta brơi đŏng nao biă. Kơ dlô ta, ta mĭn lĕ luh kơ Yuan ôh. Yuan lĕ ta pirat, ta pirat tui mơ̆n, Yuan pia khủng bố, ta khủng bố tui. Ka ƀu lĕ ôh quốc tế lĕ khủng bố, ta pô yơh nơ̆p dah lĕ khủng bố. Yua anŭn phrâo hrơi anai mơ̆ kâo lăng kơ ha đài an ninh. Ñu lĕ ƀing 12 bản kơ Việt Nam. Ƀing gửi ban bảo an Liên Quốc. Lĕ ñu lĕ bảo an Liên Quốc kơ tơlơi lĕ kơ tơlơi khủng bố anai. Samơ̆ arăng ƀu tŭ ôh kơ tơlơi anai. Arăng tơña nguyên nhân lý do. Yua tơm ƀing ayŏng adơi ta ngă anŭn lĕ ñu yua ñu hmâo điều. Ta hmâo dịch anŭn tơlơi ñu nao hlâo ñu kiăng nao. Lúc 12 giờ anŭn. Ñu hmâo ñu pơdah đĭ. Ñu pơdah kơ lĕ sem kru hăng tơlơi ană ƀôn sang ƀu tui gir ôh. Lŏn ala abih. Tơdah ƀing anŭn ƀu hlâo ñu nao lĕ hmâo ôh video anŭn sĭt nik arăng yap khủng bố anŭn. Samơ̆ ră anai hlâo ñu nao công khai hlâo. Anŭn video hlơi hmâo hlâo. Ñu pơdah ñu phát trực tiếp lĕ ƀuh. Nguyễn Văn Đài pơčah Đức ƀuh ih. Hơnai kênh hơnai Nguyễn Văn Đài anŭn arăng plưh mơ̆n. Cộng sản plưh. Yua anŭn. Yua anŭn lu mơta ayŏng adơi ta ră anai lĕ, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Việt Nam hơnai lĕ ta anăm tơlŭk, lĕ tơm wăl ôh. Ta ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh. Tơdah sa čô khủng bố, tui kơ anai lĕ anŭn lĕ. Ta gom abih dong ta. Tui anŭn lĕ ngày 11 tháng 9 yơh. Pơ anih New York dih. New York. Ñu tơl mơ̆ trụ sở kơ tơlơi Nhà Trắng ƀôdah anai dih hmâo ôh. Ñu tơl công ty lah. Thương mại. Thương mại anŭn. Yua anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta anai ta hmâo bruă kơ ană, ƀu djơ̆ hmâo bruă ƀing công ty nhà thương mại anai dih ôh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta nao. Anŭn anai mơi hmâo lĕ lu wăt lu wăt. Ană ƀôn sang ta pơdjai ñu ƀiă đơi. Kiăng tơ ta kiăng tơlơi phial ñu pơdjai ta lu mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai hmâo dŭm rơbăn pâo lĕ. Yua anŭn anai Jrai News Free anai mơthưr grăp hrơi mông. Hăng tơlơi ană ƀôn sang brơi ta thâo mơ̆n. Ƀơi găl. Ƀơi ka ƀu găl. Anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ ta anăm hiăp hla tơ kơ Yuan ôh. Ră anai Yuan ñu kiăng plư kiăng pơdjai tơ đôč. Khă dah ih lĕ ƀă adih tơ anai tơ Yuan ăt yap ih sa čô mơnuih soh đôč. Yua kơ lĕ soh. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu yap ñu kiăng pơdjai ih. Mă mơ̆ng hlâo dih. Anai ñu iâu ñu kiăng ñu ngă kơ ta anai pia Yuan, pơhiăp Yuan anai cơ hội chín muồi ñu anai. Tơdah quốc tế chấp thuận tăm lĕ. Ƀu djơ̆ ôh ñu pơdjai tơm hă 90 čô anai. Ñu pơdjai abih bang tăm lah. Ñu lĕ người Tây Nguyên khủng bố ñu pơdjai mơ̆ng anai truh prong anai pơdjai pơabih anai. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn anai tui ih ƀuh ƀing ayŏng adơi ta nao kơ tơña tơ tơdang. Tui ih ƀuh ayŏng adơi nao čar rơngiao dih nao ur krao, nao pơdah ƀơi Washington DC. Ƀôdah kơ khối Mi anai lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh, ih mơak mơ̆ ƀôdah ih ƀuh tui hăng mơnuih păn. Tui kâo ƀuh lĕ, djơ̆ yơh, abih bang kơnung djuai ta. Tơdah lĕ ta dŏ ƀơi anih arăng phat kơđi yơh. Ta ƀu pơhiăp đĭ, ƀu hmâo pô hlơi thâo ta ôh. Tơdah arăng kơjuă ta, tơdah ta ƀu thâo pơhaih, arăng ƀu thâo krăn ta ôh. Ta djơ̆ ƀôdah ta tlĕ. Anŭn yơh kâo ƀuh jing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi. Jing kâo ƀuh lĕ, dŭm ƀing ayŏng adơi hmâo pran jua, lu mơ̆n kơnung djuai plơi pla ta pơkŏn dơ̆ng. Đa ƀu kiăng khăp ôh, lĕ ngă anŭn bruă anŭn ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ tui hăng kâo ƀuh lĕ, bruă anŭn lĕ djơ̆. Djơ̆ kơ abih bang mơnuih jing ayŏng adơi ta, kơnung djuai ană plơi pla ta. Ta khŏm pơdơ̆ng, ta khŏm nao. Anŭn ta kơnang kơ ƀing arăng. Anŭn ñu ƀu djơ̆. Mrô sa, ayŏng adơi tơ̆ng lĕ anŭn tui anai. Abih bang bruă ta ngă giŏng laih. Ta kơnang kơ Ơi Adai. Djơ̆ yơh. Djơ̆ yơh ta kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn yơh blung hlâo, hlâo kơ ih kiăng mă bruă, ih khŏm kơnang kơ Ơi Adai. Tơdah ih kơnang kơ Ơi Adai, ih ƀu mă bruă ôh. Kăn hmâo lĕ mơ̆. Hrup ta ngă hmua pơdai wĕ. Pông jan hlâo tăm ta čŭ pla, laih anŭn ta iâu laĭ Ơi Adai yơh. Ih iâu laĭ Ơi Adai brơi, Ơi Adai brơi pơdai ih čă grăp amăng. Laih anŭn hiư̆m pă, ñu čă laih grăp amăng, tơdah ih ƀu nao jih ôh. Pơdai ih dưi đĭ mơ̆n hă, hă ƀôdah kơtang rŏk juă nao pơdai. Anŭn yơh. Pơdai Rơ̆k đĭ rai kơtang anŭn, brơi ñu djai kliu yơh. Tơdah lĕ ta nao hmet hĭ rơ̆k anŭn, ta nao či pơgeh hĭ ñu, pơdai ta đĭ mơtam yơh. Tui anŭn mơ̆n, bruă anai ta Ơi Adai jing gah bơngăt jua ƀing ta, kiăng Ơi Adai mă pran jua kơ ƀing rĭm čô kơnuk kơna, gum djru ƀing ta, djăp anih, kiăng ñu thâo gum djru. Laih dơ̆ng lĕ, ƀing ta khŏm rơbat, khŏm rơkâo. Ơi Adai lĕ ih khŏk pơmăng, Ơi Adai či pŏk brơi ih. Ih rơkâo Ơi Adai či brơi yơh. Tui anŭn yơh mông anai ta dŏ ƀing ih dŏ ƀơi anih kơnuk kơna. Arăng phat kơđi yơh. Anŭn ƀing ih nao duah sem. Djơ̆ yơh. Djơ̆ yơh kâo ƀuh lĕ mrô sa kâo tŭ ư tơlơi anŭn. Wơ̆t dah ƀing ih ngă bruă pơpă tui ƀai kâo ƀu thâo ôh, samơ̆ ƀiă dah kâo ƀuh ƀing ih nao kâo tơlơi hŏk mơ̆ mă. Anŭn anai kâo ƀuh mơ̆n kơnung djuai ta pơkŏn anŭn ñu lĕ anŭn ƀu kiăng nao ôh. Nao tơpul anai, nao yơh. Mơi kiăng nao ôh, mơi iâu laĭ Ơi Adai. Tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Djơ̆ yơh, tơlơi iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai laĭ laih. Amăng 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai ăt ñu brơi kơ ta amăng năm mơta kơ drơi jăn ƀing ta. Kiăng ta thâo. Ñu huĭ hơget lĕ, tơdah ñu brơi hăm krah kơ tơlơi mơyang, hăm krah kơ tơlơi asar ƀing ta. Asar ƀing ta wăt yơh. Ta tŭ yơh. Tơdah asar ta wăt tŭ anŭn, ta dưi mơ̆ pŭ Ơi Adai. Ta ƀu dưi pŭ Ơi Adai ôh. Anŭn yơh asar ta kơtang. Drơi jăn ta pŭ kơ Ơi Adai. Anŭn kah ta dưi nao. Tui anŭn yơh kâo ƀuh anai lĕ abih bang kơnung djuai ayŏng adơi ta nao anai jing sa mơta tơlơi yôm. Mă abih bang ƀing ta kâo kiăng tui anŭn sa pran jua, sa tơlơi mĭn. Nao pơdơ̆ng ur jrao rơkâo yơh ƀơi anih čar arăng. Ta anăm păn kơ arăng ôh. Ta jing ană kơnung djuai Jrai hret. Ta khŏm phŭn ta, akha ta, pô ta pô yơh. Ta mă boh hiăp ta anai, ta brơi kơ pô anŭn. Pô anŭn pơđĭ nao pơ kơnuk kơna dih. Djơ̆ mơ̆n, ƀing dih lĕ anŭn ih kiăng, mơ̆. Pô dih kiăng, pô nao truh pơ dih anŭn, pô anŭn kiăng. Bơ ih ƀu truh ôh ƀơi anih gơ̆. Ñu gơ̆ thâo krăn ih kiăng lĕ. Tui anŭn. Tui anŭn yơh kâo ƀuh tơ̆ng ƀŭ anai anŭn kar kaĭ mơ̆n, ñu lĕ ƀing ta khủng bố. Tui kâo pơmĭn lăng, tui vụ nhân viên hàng không chuyên ma túy. Tơdah kơnung djuai ta ƀu tĭng ôh 4 ký hŏ. Amăng 1 lạng tơ mơ̆n. 2 lạng anŭn. Ñu tử hình yơh. Đủ yơh, đủ tử hình yơh. Samơ̆ anai ta ƀuh hiư̆m pă. Nhân viên ñu lĕ chuyển nhầm. Chuyển nhầm ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn dơ̆ng, ta ƀuh dơ̆ng, ƀu pơkŏn dơ̆ng. Pơnah bê. Pơnah bắn nhầm mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Bắn chim thành Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă, ñu lĕ tước vị. Tước vị, samơ̆ tước vị anŭn ñu ngă. Pô anŭn ñu dŏ sang mơtam mơ̆. Công an anŭn. Mơ̆ ôh, công an anŭn tŭ mă bruă đôč. Ngành công an ñu lĕ, ñu pơdai yơh. Ƀiădah ñu hmâo ngành pơkŏn dơ̆ng yơh. Arăng brơi ñu mă bruă. Tui anŭn. Pơ ană Jrai bê ta. Tơdah lĕ ngă djơ̆ sĕt anŭn. Ñu lĕ ta khủng bố. Ta chống phá nhà nước. Anŭn yơh ta ƀuh. Anai ană Jrai bê. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Laih anŭn ană Jrai bê ta ayŏng adơi ta ngă bruă. Kơnuk kơna cán bộ ăt mơsĕ mơ̆n. Kâo ƀuh pơkơtang mai mơtam yơh. Lĕ pơdơ̆ng mơtam yơh. Yua kơ ñu ƀơ̆ng djơ̆ kơnuk kơna, prăk kơnuk kơna Yuan. Kơnuk kơna cộng sản anai. Brơi kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu mĭn kơ tah kơnung djuai ñu ƀôdah lĕ amai adơi ñu ană biă ñu. Rơnŭk ñu, ñu tŭ ngă, ƀôdah lĕ rơnŭk tơčô dơ̆ng. Ta ƀuh amai ñu ƀu hmâo dơ̆ng tah lah. Anai anŭn kar kaĭ mơ̆n, abih bang ayŏng adơi kơnung djuai. Bruă anai Ơi Adai ƀuh, ƀu hmâo sui ôh kơ ƀing ta. Anŭn abih bang ƀing ta pơdơ̆ng yơh. Ta pơđĭ yơh, hăng tơlơi geh găl. Ană mơnuih ta. Ñu lĕ ƀing ta lĕ. Tui kâo hmâo ƀuh, sơkơi, ơi anŭn, Đài Á Châu Tự Do, ñu tơña kơ ƀing Y Quynh, lĕ Biăp, lĕ Y Phik. Ñu lĕ anŭn djơ̆ mơ̆n, yua lĕ kơnuk kơna lĕ tơlơi đaŏ ƀing ih plư, laih anŭn kiăng plư kơ kơnuk kơna cộng sản. Djơ̆ mơ̆ ih lợi dụng mơ̆ tơlơi đaŏ anai, ih kiăng blah Việt Nam. Ƀu hmâo ôh. Lĕ pă kơ ƀing ta tơ anai. Tơlơi anai, ƀu djơ̆ lĕ hmâo phrâo anai ôh, yua ta hmâo phŭn kha laih. Lŏn ia, bản đồ ta hmâo. Pơ čar Prăng ta hmâo laih. Arăng tŭ djă hla kơ ta ră anai. Tơdah ta ƀu hmâo ôh, ta ƀu hmâo hla kơ ôh. Ta kăn hmâo bản đồ lĕ. Samơ̆ yua hiư̆m pă ta hmâo bản đồ. Anŭn yơh. Ta thâo krăn ta jing hmâo tơlơi sĭt. Samơ̆ ƀiădah lĕ Yuan anai, ñu rê juă ƀing ta. Hlâo kơ ñu mŭt pơ anai lĕ, ñu lĕ lĕ, ƀing dân kinh tế ñu lĕ. Ñu lĕ ƀing dân Bắc ñu rê mă bruă pơ ta anai. Rê mŭt rê pơ ta, kiăng dŏ pơ ta anai. Tăm trŭ ñu lĕ. Tăm trŭ ñu lĕ. Yua sĭ hra, buih ƀơ̆ng. Anŭn anai jing Yuan ñu lĕ dân kinh tế. Yua buih ƀơ̆ng lah. Anŭn ñu lĕ anŭn ană Jrai pê ta anŭn ta ƀu thâo ôh buih ƀơ̆ng. Ngă kinh tế. Anŭn yơh anai anŭn mơi brơi rê ană ƀôn sang mơi rê pơ anai. Buih ƀơ̆ng ngă kinh tế. Laih anŭn sa hrơi tơdơi mơi brơi glĕ pơ ƀing ih. Laih ană ƀôn sang ih thâo laih mơi brơi glĕ ană ƀôn sang ih ngă kinh tế. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆. Ƀu ƀuh ôh. Ñu biă rê ană ƀôn sang ñu kơtư̆ juă ta lah. Ñu dŏ pơlir anai. Ñu kơtư̆ juă ta. Laih anŭn ñu pơdjai ta. Anŭn ñu kâo ƀuh anŭn sa čô. Mơ̆ng anih plơi mơi, čar, să mơi. Ƀing ñu rê anŭn ñu sĭ hra, sĭ kăn sĭn. Hiu kênh lah. Hiu kênh ñu sĭ yơh djăp plơi. Lĕ plih anŭn, ha kơdŭng anŭn, akan anŭn, kơtrĭch. Ha kơdŭng pơdê. Dê ta đưm dê pơdê čăm ta yôm biă mă. Kâo lĕ sang anŏ Jrai ta lĕ hmâo pơdê čăm lĕ pơdrŏng yơh. Samơ̆ ñu lĕ ha kơdŭng kăn sĭn anŭn ha kơdŭng pơdê bĕ ñu mă. Samơ̆ mơ̆ng mông anŭn ñu ƀu hmâo anih jưh ôh. Ñu ngă. Tơlơi lĕč ƀing anŭn kơnuk kơna ñu anai, ƀing Yuan ñu anai anŭn. Ñu hmâo tơlơi lĕč. Anŭn yơh jing hiư̆m ta ƀuh lĕ. Ñu iâu amĭ ama. Iâu amĭ ama yơh hăng gơ̆. Anŭn gơ̆ lĕ anŭn yua kơ Jrai ta lĕ prŏng tơlơi khăp. Jrai ta tŭ ư. Anŭn kơ mông sa hrơi anŭn anai, iâu amĭ ama tŭ ư yơh hăng ană ñu. Ñu anŭn gơ̆t lĕ Yuan anai, ñu hmâo tơlơi mĭn lah, tơlơi mĭn sat lah. Mơ̆ng kâo glô ñu lah. Hiư̆m pă kâo dưi hmâo mă anŭn kơniam ñu anai, kâo hmâo mă lŏn ñu, kâo hmâo mă sang ñu. Yơh, ñu pơmĭn yơh. Anŭn ñu ngă, kăn sĭn ñu sĭ ƀu tloh tah. Ñu nao pơpha gơ̆. Soi ñu huă ƀu abih tah, ñu nao pơpha gơ̆. Lĕ ñăm nŏng ñu dŭm sơđeh, ñu ƀơ̆ng ƀu abih, ƀơ̆ng ih, ñu brơi gơ̆. Ñu čih lĕ abih mơ̆ng hră ñu. Tơl sa hrơi anŭn ñu rơkâo yơh. Ñu lĕ ơ amĭ ñu lĕ. Anai kâo iâu amĭ ama hăng ih anŭn. Kâo ka ƀu hmâo lŏn ôh, ih ka kăng lŏn kâo. Yua gơ̆t lĕ ñu thâo lĕ, thâo phong tục Jrai ta, ƀing Jrai ta rơwe mơ̆n. Anŭn ñu duah tơña. Anŭn yơh amĭ ñu lĕ anŭn, ƀuh ŏng anŭn, ŏng iâu mă kâo đôč ŏng Yuan kâo Jrai anŭn, hiư̆m kâo thâo pha ŏng, ană kâo pô anŭn, ka ƀu đu lĕ. Ñu lĕ hmâo kâo jing ană ih mơ̆n, hiư̆m pă kâo ƀu hmâo lĕ ih hmâo. Ƀing pô dih hmâo lĕ. Ƀu hmâo. Ta ih ƀu hmâo čơ ih tla klĕ, tŭm anŭn ih ƀơ̆ng tơm kơniam kâo anai. Anŭn lĕ kơ̆t kâo ƀơ̆ng lĕ, kơniam ƀơ̆ng lĕ. Lĕ anai ƀing anai ƀing anai. Ñu lĕ hmâo ôh, anai lĕ ƀing akan ƀing gơ̆t lĕ ŏng brơi kâo ƀơ̆ng yơh. Hiư̆m kâo thâo anai čan anŭn ŏng lĕ, hmâo ôh, prăk ih mă mơ̆n anŭn kâo. Ƀôdah dŭm pluh anŭn ƀâo anai, pă, anŭn Việt Nam ta anŭn. Ñu čih abih, laih anŭn ñu ngă hră kiện ñu pơ să tih. Ñu nao pơ să tih hiư̆m pă. Ƀing ñu lĕ, ñu kiăng tui luật ƀing ñu lĕ, ñu kiăng hmâo bằng chứng. Anŭn yơh mă bằng chứng anŭn yơh. Ñu sua hmâo pơtê gơ̆. Ih ƀuh mơ̆n, ƀing ayŏng adơi ta. Tơlơi mlĕč ñu, mơ̆ng kâo glô ñu. Anŭn yơh ƀing kơnuk kơna ñu anai mơsĕ mơ̆, kơnuk kơna cộng sản anai. Dân kinh tế ñu lĕ nao pơ anŭn. Buih ƀơ̆ng. Samơ̆ ƀing ñu nao buih ƀơ̆ng anŭn, thậm chí ta pô anŭn ñu brơi mơ̆n, mă, mơ̆ng thời năm 90, 90, 90 dŭm anŭn, mơ̆ng 20-30 triệu. Ñu ƀu brơi ôh. 5 triệu, 5 triệu. Ôh, hmâo, hmâo, ôh, hmâo, 1 triệu 700. Ƀing Yuan ñu lĕ 20-30 triệu. Ñu lĕ lĕ dân kinh tế. Laih anŭn ƀing Yuan ñu mă anŭn yơh. Ñu brơi ta čan, ñu lĕ ƀơi, gih anai čan pơ ngân hàng lĕ kah pơmă. Gih čan pơ kâo anai ƀu gleh ôh, kâo čih mă anăn gih kiăng yơh. Tơl gih brơi thẻ anai thẻ adih. Ih mơ̆ mơ̆. Ñu mă lãi anai. Yuan lĕ lãi cắt cổ. Ta thâo mơ̆n lãi cắt cổ yua hơget lĕ. Lăm 1 triệu anŭn ñu mă ih 300 anŭn. Gấp đôi anai. Mơ̆ng pă ih nao mă tla ñu. Mơ̆ng sa blan ană Jrai ta mă bruă hơget ñu hmâo tơbiă rai, mơ̆ng sa blan ñu hmâo tơbiă. Ta hmâo ôh. Anŭn yơh jing ta ƀuh lĕ. Ñu mă anŭn yơh ñu pơdjai ană ƀôn sang ta mơ̆ng tơlơi găm. Ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi găm kơ ană ƀôn sang ta. Laih anŭn, ih ƀu hmâo prăk ta anŭn ñu lĕ, ih ƀu hmâo prăk tla kơ mơi anŭn. Mơi mă hmua ih yơh. Mơi mă sang ih yơh. Ih ƀai yơh. Laih ñu mă hmua mă sang ih pă ih nao dơ̆ng. Ih hmâo tơ̆ng mơ̆n jơlan kơnang dơ̆ng. Ƀu hmâo tah. Tui mơi pô, kâo pô anai. Ră anai anŭn, sang anŏ kâo. Ăt hmâo mơ̆n. Tơlơi hmua pơtê, ƀing kơnuk kơna sua. Mơ̆ng năm 92, ƀing Ủy ban Nhân dân xã Ia Piar. Ñu lĕ lĕ dân, cán bộ không có lương. Anai yơh jing hmua anai lĕ ŏng pha mơi ngă, čom mơi tla lương ƀing cán bộ. Ƀing ƀu hmâo lương. Laih mơi či ngă kơpaih. Pla kơpaih. Mơi mơ̆n mă 10 thŭn ñu lĕ. Laih anŭn mơi brơi lĕ kơ ŏng hmua. Thực tế hơnai anŭn ñu hlŏng mă abih yơh. Thậm chí hmua ñu brơi lĕ mơi sa sao anŭn, ñu brơi mơi thuê tŏ. Kiăng ñu nao pơ tỉnh, pơ Gia Lai, ƀôdah pơ xã, pơ ƀing ñu, ƀu hmâo jơlan ôh. Nao pơ anŭn ñu, nao pơ adih ñu či yơh. Anŭn yơh ană Jrai ta anŭn. Ta ƀu hmâo luật ôh. Cộng sản ñu ƀing mơ̆ng Bắc adih ñu. Ñu trŭn rai pơ anai anŭn, ñu chiếm abih lŏn ia ta. Anŭn yơh sơkai dŏ pơ Dak Lak anŭn, sơkai lĕ Quang Vũ, ñu phát bằng đài là Việt Vision. Sơkai Việt Vision Phạm lĕ anŭn. Phạm anŭn kơ Phạm, Phạm anai, Phạm Huy, Phạm anai anai. Ơi anŭn ñu lĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ lĕ ƀing anai lĕ arăng iâu ñu lĕ dân tộc thiểu số thời ƀing anŭn Việt Nam Cộng Hòa. Samơ̆ ră anai biă tăm tui kâo anŭn ñu lĕ, hmâo ôh ñu lĕ. Kâo iâu thằng tộc ñu lĕ. Thằng tộc. Ta ƀuh mơ̆n. Anŭn lu dơ̆ng. Amăng trang Facebook ƀing ñu bình luận kơ ƀing ta. Ta ƀuh mơ̆n. Arăng kiăng diệt chủng ta, nhà nước muốn diệt chủng ƀing ta. Diệt chủng tức là ƀing ta thâo mơ̆n. Kiăng pơdjai djel abih kơnung djuai ƀing ta. Ƀing ta ƀu dưi hơdip ƀơi lŏn tơnah ôh. Anŭn ta ƀuh lĕ. Yua ƀing ih čuh mă. Arăng pơdjai, ƀu hmâo ôh. Arăng kiăng pơdjai, ƀing ih ƀu hmâo čuh, arăng pơdjai amăng tơlơi găm. Arăng brơi ƀing ih ƀơ̆ng añăm smian, brơi ih mơnơ̆ng. Laih ih bŏ hlŏng ih djai yơh. Tui anŭn yơh, ƀing kơnuk kơna anai ngă ih. Anŭn ayŏng adơi ah. Ih lăng ƀing cán bộ thơ, ƀing ngă mục sư gah Tin Lành Việt Nam miền Nam, hmâo mơ̆n tơlơi hơdip rơngai, ƀu hmâo. Abih arăng yua ñu abih yơh. Hrup asâo anai. Ñu ƀu thâo kĕ tơkuih ta anŭn, ƀu thâo tha, ƀu thâo gruh ta anŭn, tah ƀơ̆ng ñu pla biă. Anai tui anŭn mơ̆n. Ƀing ayŏng adơi, ƀing ta kiăng lăng yơh. Kiăng hmư̆. Ƀing ih khŏm pơmưn. Tơdah ih hmư̆, ih ƀu thâo mưn ôh. Ih ƀu thâo ƀuh ôh. Hơget ñu ngă kơ kơnung djuai ta. Hiư̆m pă ñu ngă sat kơ ta. Tui anŭn. Anŭn yơh kơ anai, kâo pơhiăp ră ruai hrŏm ƀing ayŏng adơi ta, kâo kiăng čih tui anŭn. Anŭn bơni ih, anŭn lĕ bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, tui sa čô pô ră ruai brơi ih hmư̆ laih, tui kơ anai sang kâo anai lĕ, ñu thâo ƀuh abih bang tơlơi hơdip hăng Yuan. Ta lu lĕ đa Yuan mă lŏn yua kơ ta sĭ. Ta lu lĕ Yuan ta lĕ ta, Yuan ta hmâo lŏn ta lĕ, Yuan ƀu hmâo sua yua ta brơi Yuan mă. Ta hmâo brơi ôh. Yua anŭn anai Yuan ñu meo mu biă mă mơ̆ng hlâo truh ră anai ta ƀuh mơ̆. Đưm đă hlâo ta đưm dih anŭn tui kơ ruai lu wơ̆t ih hmư̆ laih. Ta hmâo ƀiă đôč, kơnơ̆ng phŭn ƀuh. Phŭn tơpŏng, tơpŏng Pơgia ta đôč ta yap lŏn ta. Hơnai lĕ pă ih nao. Lŏn kơnuk kơna sel đôč. Ta lĕ hmâo lŏn ôh ană Jrai pê ta. Yua tui anŭn yơh ta ră anai ta hơdip lĕ. Ih thâo Yuan mơ̆ng miền Bắc. Đa lĕ ƀuh Yuan Bắc anai rơpơdjai ta mă lŏn ala ta. Yuan Nam hŏ. Msĕ mĕt wa ah. Ih lăng rơnŭk Thiệu đưm đah lơi lĕ. Trŭn prai ană ƀôn sang. Ƀă ka hmâo lah. Bảo Đại hlâo dih. Tơdah ih treng lăng lịch sử tơdah ƀing ih hrăm hră. Hlơi ƀing ngă bruă kơnuk kơna Yuan anŭn. Hơnai. Ƀu djơ̆ kâo lĕ mĕt wa ayŏng adơi ta thâo hluh ôh. Kâo lĕ tơm ƀing mlŭk hơnai tơ mă bruă asâo Yuan anŭn. Tơm ƀing đaŏ laih. Lĕ đuaĭ pơtlê laih. Đuaĭ pơdŏ čruk lian mơ̆. Brơi ih pơñen klĕ. Brơi ih hmâo Yuan pia đŏng nao klĕ. Kŏ tlô ih pơmĭn klĕ. Kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ta sĭ ôh lŏn. Ƀu djơ̆ kơ ta brơi tơ ñu ôh. Yuan mơ̆ng đưm ƀu. Rơnŭk ta đưm đă rơhlâo dih ƀuh. Ih khua ta dŏ tip hlâo dih ñu ta mlam thŭn 2004. Hiư̆m pă ñu lĕ, eo kơ eo ču ƀơ̆t kơ sel đôč. Samơ̆ pih pang bruă brơi ta, ta mưn mơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Hơnai ñu lĕ tui, ta kơ ƀuh hơnai lĕ ta pơngă ayăt tơ̆ng ta hmâo plĕnh ôh. Mă gă ñu lĕ čŏng lĕ, mă lĕ ngă kơ rŏng gă čŏng lĕ tơ̆ng mơ̆n. Ră anai ta ngă tơ̆ng ta lu lah. Kơnơ̆ng Yuan lĕ ñu ƀu thâo ta ôh. Ta pô ngă tơ̆ng pô. Tui phrâo hmâo mă lăm ngày 15 tơ̆ng brơi tơ̆ng tih anŭn lĕ. Ăt tơ̆ng ta mơ̆ khai báo. Báo cáo klĕ. Báo cáo klĕ trung ương. Mă tơgŭ. Ƀơi anih sa ih lĕ dih. Kiăng mơ̆ng gah anih kring ƀôn sŭp. Yuan ta rơngot pơmă kơ tơlơi anai. Samơ̆ pih pang bruă ñu mĭn ñu ngă tơlơi anŭn ñu hơgŏm. Ayŏng adơi, samơ̆ ƀu hơgŏm. Ană mơnuih ih thâo hơgŏm, kơ thâo ih hơgŏm. Samơ̆ hăng Ơi Adai ih pô ƀu hơgŏm. Khă dah ih đaŏ tŭ, khă dah hmâo đaŏ tŭ. Mơta Ơi Adai ñu hmâo mơta. Pơ ayŏng adơi ta lĕ kơ tơlơi găn kơ bruă ayŏng adơi mĕt wa ta kơ ruai tlaih čun kơ lĕ tơ̆ng biă. Trĕč. Kơ tơlơi ur anŭn ƀu djơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ kơ tơpul mơi ôh, ñu lĕ. Hiư̆m tơdơi tơpul ñu pă ñu nao. Tơdah ñu thâo hluh lĕ tơ kơ mơ̆ ruai lĕ, tơ mơ̆ ayŏng ñŭp tơ mơ̆ ruai mơ̆. Đa lĕ tơpul anai kah djơ̆, tơpul adih djơ̆, đa lĕ sem gru, kah hmâo sem gru kah kơ nao. Hiư̆m ta nao sem gru hă? Ta dŏ Việt Nam ta thâo mơ̆ sem gru. Ta ƀu thâo ôh, mrô sa lĕ ta kiăng tơlơi gum gôp yơh. Yua anŭn mrô tlâo lĕ hiư̆m pă. Ta ƀu kiăng ôh, ta đuaĭ mơ̆ng Việt Nam tơ kâo ih ta rĭp Thái. Ta mĭn mơ̆ ta kiăng đuaĭ ih ngă khua. Hmâo ôh lah. Mơi kơ đuaĭ ta kiăng taih kiăng pơdjai. Anai ñu mĕt wa ta hmâo phara lơi. Samơ̆ nao ta ƀu thâo tah ră anai hiư̆m pă ƀing ñu tơlơi mĭn ƀing ñu. Pơmĭn kiăng kơ ngă khua. Pơmĭn lĕ kiăng ngă tơpul. Hiư̆m pă, anŭn yơh ta ƀuh leh. Sa, tlâo dơ̆ng. Tơlơi anai lĕ, lĕ anai, ta lui wĕ ta ngă anai. Ta iâu lĕ Ơi Adai wĕ. Bruă ta kiăng yơh mă thŭn 2001 dih. Ƀuh yơh. Hơdră hlơi anŭn, hơdră Cộng sản Việt Nam lợi dụng ih ayŏng adơi ah. Dah kiăng kơ rơngai yơh. Yua kơ ƀu hmâo kiăng yơh kơ truh kơ anai anai. Tơpul ta lĕ pơdai anŭn, ih tơ rah anŭn pơklaih lĕ anŭn. Ih ƀu hmâo anŭn dlăng hmâo pơđŏh ia, ƀu hmâo čơbuč rŏk, ƀu hmâo prơi teo, hă, añ hmâo ƀơ̆ng pơdai, ƀu hmâo yơh. Hmâo ƀơ̆ng. Yua ta anŭn ta ƀuh tơlơi đaŏ Yuan pia anŭn, lợi dụng ñu anŭn. Đa 70 thŭn laih, kâo ruai lu wơ̆t, đa 80 thŭn laih, huĭ kơ djai ƀơdah. Samơ̆ bruă ană ƀôn sang ƀu djai. Tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu brơi ta đuaĭ mơ̆ng čar Mi, mă Việt Nam, đuaĭ lĕ tơnap tap, pĭ ta lu anih lĕ. Ñu kiăng ta mă bruă, ƀu djơ̆ kiăng ta dŏ pĭt ôh. Anai ƀuh ayŏng adơi anai anai. Anai arăng lĕ hlâo jing dơi, dơi jing hlâo. Ƀing nao hlâo krŭ hlâo laih. Čruk lian hĭ. Wia mă thom kơ ngă kiăng laih, ih pham ñul kơ pơdah kơ kiăng laih, jơlan kơ čong wia ta kơnơ̆ng rơpiat hĭ ta ƀu dưi ngă lơi. Ƀuh yơh. Yua anŭn anai lăm dơ̆ng pơsua sem gru dơ̆ng anai. Anŭn ta ƀuh rơngot mă mĕt wa ah, kơ tơlơi dah kơ ruai anai ruai kơ pô mơ̆. Samơ̆ mơi thâo mơi pơhiăp anai ƀing hil kơ mơi, mơi thâo ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Samơ̆ tơdah bruă kơ ngă soh kơ hil mơi kơ hil yơh. Dah kơ ngă kơ tơlơi pơmĭn kơ hiam. Mơi pơhiăp anai lăm ƀu djơ̆ mơi hiăp kiăng pơdjai ôh. Mơi pơhiăp anai kiăng ta hmâo tơlơi gum gôp, kiăng hmâo pơlir, kiăng pơjing ană ƀôn sang ta. Tui kâo pô anai hă anai 40 dŭm thŭn tŭ či tip dan, anai ñu tŭ sui anai ñu Ơi Adai wai lăng tŭ 50 thŭn dơ̆ng thâo. Tơ djai yơh. Anai ñu ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ñu tha hlâo kâo mơ̆n anai ñu. Samơ̆ tŭ huĭ mơ̆n kâo tŭ pơmĭn yua hơget lĕ. Ta hơdip lăn hơget tŭ yôm pơ ta. Ană biă hăn tao ta kơnung djuai ta ngă hlŭn dơ̆ng leh. Ta huĭ kơ djai, ană plơi pla ta djai yơh. Ta huĭ kơ tơnap, ană čô čĕ ta tơnap leh. Ta nao bĕ, ta dŏ ƀơi anăp. Mơdah bĕ, mơthưr bĕ, djru kơ ană ƀôn sang ta. Ta prăk mah ta tơhmâo. Ta nao, tơlơi pơmĭn. Tơlơi pơmĭn ta tơhmâo, ta pơdah tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp ta ƀu hmâo, ta gum gôp bĕ kơ tơlơi đuaĭ pơlir, pơčuh lung kơ ană ƀôn sang ta. Anai kăn hmâo leh. Thâo rơngot mă yơh ta. Anŭn mơ̆ng anai dua kơnai sang mơ̆ng anai ruai anai kâo pap ñe. Kơ anai hiăp kơtang ƀu djơ̆ mơi hiăp hil pô dih hil pô anai mrô sa Jrai New Free anai lĕ kiăng gum gôp kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi mơdah. Anai ta ƀă anih pơ plơi anai 70 mơnit leh, biă dơ̆ng mơ̆ng mơdah dơ̆ng. Bơni abih bang.